Governu hahú ona debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, maibé ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 foin atinje pursentu 51. Tuirmai ita akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Orsamentu Jerál Estadu nu'udar instrumentu planu detalladu ida ne'ebé governu elabora atu aloka no uza rekursu finanseiru sira ba benefísiu povu no dezenvolvimentu nasionál. Orsamentu Jerál Estadu aloka ba setór sira hanesan kapitál sosiál, infraestrutura estratéjika, ekonomia no produsaun, inklui transferénsia sosiál. Infelizmente, ezekusaun orsamentál iha ministériu sira dala barak la tuir planu no estratéjia nasionál ne'ebé definidu ona. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 daudaun ne'e foin atinje pursentu 51, maske tama ona ba kuartu trimestre ba ezekusaun. Tuir dadus husi Portál Transparénsia, maioria husi ministériu sira ezekuta ona kuaze pursentu 60 ba leten, maibé husi númeru ne'e, pursentu ne'ebé boot liu mak pagamentu ba saláriu no vensimentu, enkuantu iha kapitál dezenvolvimentu ladún hatudu rezultadu ne'ebé di'ak iha ezekusaun. Maske nune'e, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, Parlamentu Nasionál hahú ona atu halo diskusaun ho membru governu sira husi kada ministériu iha semana ne'e, hodi aprezenta sira-nia planu no programa sira bazeia ba montante ne'ebé governu aprova, atu nune'e orsamentu ne'ebé sei aloka ba ministériu sira tuir duni programa ne'ebé iha. Oinsá públiku, sosiedade sivíl no akademista sira-nia observasaun ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, la'o hamutuk hanesan organizasaun naun-governamentál ida iha Timor-Leste ne'ebé halo monitorizasaun, peskiza no análize ba atividade hotu ne'ebé governu halo ligadu ho ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu, hodi halo mós relatóriu kona-ba instituisaun internasionál sira ne'ebé envolve mós iha Timor-Leste nia dezenvolvimentu. Husi peskiza ne'ebé iha, la'o hamutuk konsidera ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ne'e ladún fó benefísiu ba povu, tanba governu fó liu prioridade ba setór sira seluk, enkuantu setór xave sira hanesan edukasaun, saúde, bee moos no agrikultura, governu aloka de'it pursentu 19 husi totál orsamentu ne'ebé ho montante biliaun 2.6. Husi peskiza sira ne'ebé organizasaun naun-governamentál sira halo, hatudu katak komunidade sira iha baze nafatin halerik ba dezenvolvimentu ligadu ho setór xave sira, no mós nesesidade sira seluk ne'ebé benefisia ba povu nia moris, maske dezenvolvimentu infraestrutura iha kapitál hatudu ona mudansa balu. Ita hanoin katak atu sukat ezekusaun Orsamentu Jerál liu de'it husi persentajen ne'e la to'o. Ita tenke haree ida-ne'e ho estruturadu, ho detallamente, liuliu atu haree kona-ba nia impaktu ba loloos povu nia moris ne'e oinsá. Agora, realidade ita sei bele hatete katak la iha impaktu ida signifikativu ba povu nia moris. Ida-ne'e kuandu maluk sira bá vizita fila fali dokumentu Ministériu Finansas nian ba konsulta sidadaun, sidadaun nian, kuaze povu maioria kontinua ko'alia kona-ba problema sira ne'ebé maka hanesan iha agrikultura, saúde no edukasaun. Ida-ne'e atu hatudu katak saida, atu hatudu katak maski persentajen hatudu ezekusaun Orsamentu Jerál 2025, 50%, mai, ke klaran ona, maibé impaktu ida ne'ebé maka durante ne'e sai ezijénsia povu nian ne'ebé mak ita la'o hamutuk hanoin katak sai hanesan baze ba atu hadi'a povu nia moris ne'e, la iha mudansa. No ida-ne'e ita la'o sukat husi persentajen ne'ebé ezekuta, maibé ita mós haree husi governu nia prioridade ba OJE 2025 ne'e rasik. Ne'ebé maka seidauk fó prioridade ba setór xave sira ne'ebé maka ohin ita ko'alia. Saida mak la'o hamutuk espera ba orsamentu 2026 nian. Husi análize la'o hamutuk nian ba preliminár agora, kontinua hatudu katak setór prioridade sira ka setór estratéjiku sira ne'ebé mak sai hanesan baze ba hadi'a povu nia moris, kontinua la fó atensaun. Ita bele haree husi orsamentu ne'ebé maka tau ba iha setór edukasaun, saúde, agrikultura, bee no saneamentu, iha análize la'o hamutuk nian, setór haat ne'e 18% de'it. Edukasaun, 9%, ba saúde 6%, bee no saneamentu, 1,2%, no mós ba agrikultura 1,9%. Kuandu ita kompara ida-ne'e, orsamentu tinan ida-ne'e kontinua la iha mudansa ida signifikativu husi istória ne'e. No aproveita momentu ida-ne'e, la'o hamutuk hakarak fó mós parabéns ba Ministériu Finansas, tanba bele ona publika informasaun sira hotu kona-ba OJE nian iha sira-nia website. Maibé la'o hamutuk mós triste tanba ministériu sira seluk la haree Ministériu Finansas hanesan ezemplu. Maioria husi ministériu kontinua la publika nia informasaun. Diretór Ezekutivu La'o Hamutuk Celestino Gusmão husu ba governu no parlamentu atu tau importánsia ba setór produtivu sira no presiza hasai despeza sira ne'ebé la nesesáriu iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, hodi labele hatodan mákina Estadu, tanba hirak ne'e hotu sei kontribui ba gastus Orsamentu Jerál Estadu nian. La'o Hamutuk ninia rekomendasaun atu rasionaliza despeza desnesesárius. Despeza sira ne'ebé la nesesáriu ne'e hasai husi lista despeza Orsamentu Jerál Estadu nian. Ami ho kanál ida-ne'e, ami hakarak oferese parabéns ba universitáriu sira ne'ebé halo manifestasaun boot, ne'ebé fó presaun ba Parlamentu Nasionál ne'ebé kansela ka revoga lei pensaun vitalísia. Ida-ne'e parte husi despeza desnesesárius. Desnesesárius tanba ne'e ladún nesesárius. Tanba se ita la proteje ita-nia eis-titulares, se ita la proteje ita-nia deputadus no eis-membru governu sira, sira la mate hamlaha ida. Polítika protesaun ne'e atu prevee, se ita la tau matan ba grupu espesífiku ida, katak sira-ne'e vulneravel atu monu ba mizéria. Mas ne'e, se ita la tau matan ba sira, sira la mizéria ida. Sira iha poténsia atu dezenvolve, atu organiza sira-nia moris. Entaun, ne'e parte husi konsideradu husi despeza ne'ebé desnesesárius. Ne'e hasai ona. Maibé ida-ne'e de'it la to'o. Ami sujere atu Parlamentu Nasionál identifika tan despeza desnesesárius barak ne'ebé iha nivel governu. Governu sira dala ruma halo catering ne'e osan barak la liman. Dala ruma viajen ne'e ho grupu boot ida ba liur. Ho kareta, ministru ida de'it, mas kareta tolu haat mak tuir. Ne'e parte husi despeza desnesesárius. La iha nesesidade ba tenke halo ida-ne'e. Entaun, ami hanoin katak 5 milhões ne'e bele hasai, la buat ida. Maibé Parlamentu Nasionál bele diskute ho governu. Se setores importantes sira hanesan ohin ita ko'alia ne'e, edukasaun, saúde, no agrikultura. Se ministériu sira ne'ebé lidera ministériu sira-ne'e, ministru ka ministra sira ne'ebé lidera ministériu sira-ne'e, se iha ideias klaru, iha planeamentu klaru, atu uza osan ne'e para hasai difikuldades barak ne'ebé povu preokupa, ne'ebé relata iha relatóriu konsulta sidadaun ne'e, se sira bele foti osan ne'e, i aloka ba sira atu ajuda kondisoens. Maibé alokasaun sein planeamentu, alokasaun sein definisaun estratéjia ne'ebé apropriadu, ida-ne'e sei soe osan de'it. Atu garante reseitas iha rai-laran hodi ajuda governu, mak setór agrikultura presiza mós dezenvolve hodi aloka mós orsamentu natoon ba área referida, maibé infelizmente kada tinan governu aloka orsamentu la to'o 3% ba setór ne'e. Governu presiza haree kestaun ne'e ho sériu, hodi diversifika ekonomia iha rai-laran. Tanba estimasaun husi governu rasik katak iha tinan hirak mai tan, orsamentu husi fundu minerais sei hotu. Instrumentu prinsipál husi ita-nia dezenvolvimentu ekonomia ita-nia rai, maka tenke iha produtu ne'ebé ke natoon, produtu sira ne'ebé ke tenke iha kualidade, no hetan rekoñesimentu mai husi merkadu globál. Entaun, ita interna, maka ita tenke investe ba ita-nia setór agrikultura, ne'e tenke sai hanesan obrigasaun Estadu nian ida. Tanba investe de'it ba mina no gás, se ita hanoin dehan mina no gás ne'e rekursu ida ne'ebé ke loron ruma sei hotu. I estimasaun governu, iha tinan 10 mai oin, sei por volta 2038, ne'e osan ne'e la iha tiha ona. Se ita kontinua ita-nia komportamentu foti 2 bilhões tinan-tinan. Relatóriu ekonomia mai husi Banku Mundiál hatete hanesan ne'e. Entaun, ami-nia preferénsia, iha tinan barak hatete ba sira katak mina no gás ne'e setór produtivu ida mós. Setór produtivu seluk hanesan marina, agrikultura, peska, turizmu, ne'e tenke hetan orsamentu natoon, ne'ebé ke kontinua tau matan para ne'e tenke eziste sai hanesan fontes alternativas ne'ebé ke bainhira kuandu ita-nia mina no gás la fó ona retornu mai ita, ita iha ona opsaun seluk ne'ebé ke bele sustenta ita-nia planu dezenvolvimentu. Ida mak setór agrikultura. Setór agrikultura ne'e hanesan instrumentu xave ba polítika diversifikasaun ekonomia. Se kuandu diversifikasaun ekonomia tenke mais produtu, i tenke diversifika produtu. Se agora produtu la iha, diversifika saida? Entaun, depois ita-nia rai abandonadu sira barak ne'ebé ke iha, ne'ebé ke ita loloos tenke sustenta ho orsamentu ne'ebé ke natoon. Mas ami haree katak triste uitoan, dezde tinan lima ba kotuk ne'e, orsamentu ba setór agrikultura ne'e nunka ultrapasa 3%. Tinan ida-ne'e iha 2,2%. Tinan oin tun tan 1,99 de'it. Tun tan de'it. Entaun, espíritu dehan atu eleva ita-nia produsaun para bele preenxe ita-nia konsumu nasionál, ka hotu neineik, neineik ita tenke dada an, ka tenke labele dependénsia maka'as ba importasaun, ne'e ita la realiza tanba orsamentu ne'e tun. Tuir ekonomista Alfredo dos Santos nia observasaun, maske governu eleva nia pursentu ezekusaun iha fulan Dezembru, maibé la iha mudansa signifikativa ba povu, tanba ezekusaun ne'ebé iha pursentu boot liu ba iha saláriu no vensimentu. I kondisaun ida-ne'e hatudu katak mehi boot ne'ebé ke ita mehi iha 2025 ho alokasaun orsamentu mais ou menus 2,6, ne'ebé ke ita fiar katak sei fó rezultadu pozitivu iha fim de ano de 2025 ne'e, parese ke susar para ita atu realiza. I problema liután tanba hela de'it semana ida ka semana rua tan ita diskute daudaun ona ka semana ida oin ne'e ita hahú diskute ona kona-ba Orsamentu Jerál Estadu ba 2026 ninian ne'ebé ke kalau la sala agora daudaun ne'e tau pontu 2,3 nian ba iha ne'ebá. Ha'u hanoin, primeiru ita hakarak haree ne'e kan kona-ba be alokasaun. I ita haree katak alokasaun ladún la'o di'ak ne'e tanba hanesan ohin ne'e, ninia alokasaun ba setór-setór sira ne'ebé ke ladún hakarak tuir públiku ninia hakarak. Ha'u hanoin katak ne'e parte barak mak kestiona. Maibé importante liu maka tinan-tinan mai ne'e tenke hadi'a ona oinsá ezekutasaun ne'e husi tinan ba tinan ne'e ninia porsentasaun ne'e tenke sa'e beibeik, i to'o tempu ida ita mehi katak oinsá ita bele ezekuta to'o 100%, tanba sasukat nasaun susesu ne'e kan oinsá kapasidade ita-nia ezekutasaun ne'e to'o fim de ano ne'e bele ezekuta to'o remata. Tanba sasukat dezenvolvimentu ne'e kan refleta ba kapasidade ezekutasaun ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin katak importante ne'e iha primeiru ne'e kapasidade ezekutasaun, segundu ne'e ezekutasaun ne'e refleta katak fizikamente hatudu duni katak osan ne'ebé ita fakar ho rezultadu fíziku ne'ebé ita hetan ne'e a par. I ha'u hanoin katak problema sira-ne'e sei sai problema nu'udar nasaun ne'ebé ke seidauk kleur liu ukun an, sempre ita aprende, maibé importante liu ne'e oinsá ita bele hadi'a husi tempu. Iha biban ne'e, ekipa GMN tenta dada lia ho Ministra Finansas Santina Cardoso, hodi ko'alia kona-ba asuntu ne'e, maibé ministra rejeita tanba okupadu ho servisu. Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál, Cedelizia Faria dos Santos, ne'ebé trata asuntu ba finansas públikas, rekoñese katak governu seidauk dezenvolve di'ak iha setór produtivu sira, tanba ne'e iha debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, sira sei sujere ba governu atu retira despeza desnesesáriu sira, hodi aumenta ba setór produtivu, tanba orsamentu ne'ebé governu aprova ba setór hirak ne'e sei menus. Sin, reseitas ne'e ami dala barak ami preokupa hela, tanba agora mós 2026 ita sei foti osan asima lei ne'e dehan ita bele foti 3% de'it husi RSE. Maibé ita nafatin foti 1,7 bilhões aas liu be RSE ne'e. Entaun ida-ne'e preokupa tanba ita nafatin dependénsia ba ita-nia fundu mina-rai. I ita-nia reseitas doméstika de'it mós la to'o atu kobre ita-nia saláriu i vensimentu de'it. Ita mós iha despeza ne'ebé mak la'ós nesesáriu. Hanesan ita dehan karik, se ita agrikultura di'ak karik, ita lalika esporta, importa beibeik foos mai husi ne'e, ita bele halo. Se ita iha, ita dehan katak eletrisidade ne'ebé mak boot, se ita uza de'it power solar cell ka, ne'e mós bele diminui ita-nia osan husi ita-nia kombustivel sira. Viajen estranjeiru ne'ebé mak ita sente katak lalika barak demais, loos ka lae, ema natoon de'it mak bá, é nesesáriu mak bá, la nesesáriu la presiza bá, uza Zoom meeting, bla, bla, bla. Ita bele redús mós. Tanba wainhira ita redús despeza, bele halo ita foti osan husi fundu be, fundu petrolíferu ne'e mós hatún. Entaun ami preokupa, ita alokasaun ba setór ekonomia, husi OJE, ha'u foin haree liu de'it kuaze 30 e tal por cento. Ita mós aloka ba saúde, aloka ba ne'ebé mak montante nia persentajen ne'e ladún to'o kuaze, ha'u la hatene, mais do que 10, se ha'u haree liu de'it, husi audiénsia ba ha'u foin bele haree loos fali. Maibé ita haree katak governu iha hela esforsu duni para atu tau nafatin osan ba setór produtivu sira. Tuir dadus ne'ebé iha, despeza ba kada setór iha proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ho montante biliaun 2.3 ne'e, setór ekonomia mak hetan pursentu 9, administrasaun pursentu 9, no estrada pursentu 11. Iha setór sira seluk, governu aloka husi pursentu 8 mai kraik, nune'e iha tinan oin, governu sei konsentra liu ba área ekonomia no infraestrutura. Enkuantu despeza ba iha setór xave sira hanesan edukasaun, saúde, bee moos, governu aloka de'it pursentu 18, inklui agrikultura, iha ne'ebé governu aloka de'it kuaze pursentu 2. Ita hein katak ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ne'ebé governu aprova ona no sei debate iha Parlamentu, sei hetan nia finalidade no sei fó benefísiu ba povu. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 importante tebes ba dezenvolvimentu ekonómiku nasionál Timor-Leste nian. Maibé, ho progresu ezekusaun Orsamentu Jerál ne'e, governu seidauk dezenvolve didi'ak setór produtivu sira. Tanba ne'e, governu tenke halo esforsu atu redús despeza sira ne'ebé la esensiál, hodi aumenta alokasaun ba setór produtivu sira ne'ebé menus iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026. Ekipa kobertura, GMN.